le folafolaga mai le Afioga Paia a le Atua, maua mai le Tusi e 2 Korinito, mataupu e 12, faitauina nai ono fuaiupu. Faafofoga maia i Afioga a lo tatou Alii. Ina ne i faamaualuga au i le silisili ese o mea na faaalia mai, Sa tuuina mai ia te au le mea o tuitui i le tino, o le agelu o Satani e tui mai ia te au, ina ne i ou faamaualuga. Na ou ai ou faatolu atu i le Alii ona o lea mea, ina ia alu ese ia te au. Ona faa mai ai lea o ia ia te au, O lou nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoatoa ai lou mana. O lea ua tele ai lava lou fiafia i le mitamita i mea ua ou vaivai ai, ina ia tumau i ou luga le mana o Keriso. O lea ou te fiafia ai i mea e vaivai ai, o le faaleaga mai, o malaia, o le agatele mai, o le atuatuvale ona o Keriso, auā pe a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Agalelei mai le Alii, faamanuia i tou faafogafoga ma le tatou faalogologo. Upu o Lana Afioga Paia, ia te Ia le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Fesili i le Atua. Fesili i le Atua, na toe sui le pese ina ne i faamaualuga se tasi. O le tala ua fafagogo tagiao, masalo ua silafia uma e le tatou atunuu, ae ese o le taua o lenei tala e tau agai ai se faamatalaga i lenei taeao. O le feiloaiga a le Tuimanua ma le Tuitoga. O se faiga uo e lelei, o se mafutaga e mafanafana. O mea uma ua tuuina atu i le manao, peitai ua alu alu le mafutaga, ua iloa e le Tuitoga e i ai lava le mea e tasi lea e misi, na te fia manaomia lava. O le a? O le vaisa o le Tuimanua. Ona ia fesili lea i ai e fia taele le vai. Tali le Tuimanua, lau uo e, o mea uma ua tuuina atu. So o se mea ua e finagalo ai e faia lava, ae pau lava lea o le mea ou te le ioe ai ia te oe, o lou vaitaele. O le a le mea na tupu? Fai mai e le i usitaia e le Tuitoga le tala a le Tuimanua. Ua alu lava ua fai lona loto ma lona manao, ua taeleele ma maulumaulu i le malu ma le manaia o le vaitaele, a ua avea ma mea ua satia ai lona soifua. Ona omai lea o ona tagata ua fetagisi ma uio ma fetagisi ia te ia, le Tuitoga, le Tuitoga, le Tuitoga. E le i malie, e le i faaolaina. Ona toe foi lea i le Tuimanua, po o le a se latou tala, se i fesili i ai i se mea e toe faaolaina ai lo latou matai po o lo latou alii. Ona faapea lea o le tala a le Tuimanua, sui le pese, sui le pese. Tuimanua, le Tuimanua, le Tuimanua. Ona toe ola ai lea o le Tuitoga. Fesili i le Atua ina ne i faamaualuga se tasi ma sui le pese. Lau Afioga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai, leai e le o se tala e avane ai, o le lauga e le faapito augafa i se tasi. Ae ona o le tuualalo lava ma le fautuaga, leaga ua olooloia lo tatou atunuu. O le tala lea i lenei taeao. Ua mafatia lo tatou atunuu, po o ai ua tonu, o ai ua sao, a o ai foi e au agai ai. Ua fetaai faaloulemaga finagalo o le tatou atunuu ona o le gasegase ua tulai mai. E ese le manaia o le amataga o le tulai mai o le Vaega Faaupufai, lagolago uma o lo tatou atunuu. Peitai, o se tala ua faanoanoa ua toe satia le tatou faigamalaga. Afai sa i ai se faaletonu, afai sa i ai ni manua, Afai na i ai ni masei ma ni faaletonuga mai le amataga, toe fesili i le Atua ma sui le pese. Toe fesili i le Atua ma sui le pese, ae aua ne i faamaualuga se tasi. O le mea lea lea na tupu i le aposetolo o Paulo. Ua avea lona maemae ma le faataua ma ua ia lagona o ia o le tagata ua i luga, ua maualuga i le au aposetolo, ae le o se tagata e faamaualuga. Ona mitamita ai lea o ia i mea ua ia iloa ma mea ua faaali mai e le Atua ia te ia, sau ai lea o le agelu ua tuu mai le tui ia te ia, Paulo, ina ne i e faamaualuga le galuega, tuutuu i lalo lou loto. O le tui lea ma le matuitui lea ua tuuina atu ia te oe, ina ia e iloa ai fai le galuega. Tatou Vaega Faaupufai o le FAST, tele faitioga, tele tala, ua oo lava i upu e le tatau ona soona talafo, ua talafo lava i luga o upega tafailagi. Fai mai lava upu o mulimuli a le aposetolo, pe a ou vaivai ona ou malosi ai lea. Vaega Faaupufai, vaivai outou i le taufaaleaga mai, pei ona saunoa le Tusi Paia. O le faifai mai o mea fuafua ma mea fafau ua tuuina mai, mea ia lea ua outou vaivai ai. Ae fai mai e a le tala a le aposetolo, pe a ou vaivai ona ou malosi ai lea. Lau Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, faamatalaga ua tatou maua, ia avea lea ma fai ma malosiaga o le tou galuega, aemaise o le tou tulai mai i le Paeaiga fou. E leai sau Vaega Faaupufai, ou te le FAST, ou te le HRPP, SAP po o le a lava. O le Malo e tulai mai e tauave le faigamalo, o le vaega foi lena ou te lagolago i ai. Ae malo faafetai i lau Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, o outou mama lena. Toe timata se taeao fou, toe afua se taeao fou, toe timata le upega. Onosai, onosai i faamatalaga. Ua tatou iloa e le atunuu, ua taumafai lava le tagata ia e fai le mea e malosi ai. Ua aveifo le malosi o le leo, ua aveifo le tele o faamatalaga, fai lava le tagata ia ina ia taotaomia ai le pepelo, taotaomia ai mea sese o lo o ia faia. E manao lava ia o ia e maualuga i mea uma, o ia lava e sili i mea uma. A talanoa i le gataifale, fai mai o ia lava o le tautai, talanoa i le vao, fai mai o ia lava. O a lava mea e talanoa ai, e le alu i lalo, e alu lava i luga. Masalo toeitiiti a faapea mai, ana leai au e le faia le lagi ma le lalolagi. Ia, le tatou mafutaga ma le tatou itumalo lea ua aumai le faigamalaga faalauiloa ma lagolago, ia aua foi lo latou faamoemoe. Ia tuuina atu pea i le Atua faamoemoe a lau Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Ia o le mea tonu mai le Alii, toe fesili i le Atua po ua i ai ni faaletonu. Sui le tatou pese pei ona i ai, ua faaletonu le tatou pese muamua. Ae aua ne i o tatou faamaualuga, ae tuu pea i le Atua i mea uma pei ona i ai le anavatau a le tatou Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Amene. Tatou tatalo. Le Tama e, le Atua e ou le mea uma ma le faavavau, ua e faafofoga ma e silasila mai i lenei mafutaga, faatasitasiga aua lava se manuia lautele o lou atunuu i lenei foi vaega ua matou potopoto i lenei aso. Faamanuia ia te i latou ma o latou fuafuaga, taualumaga uma. E vaivai lava le tagata, a ia aua lava ne i ia i matou mea uma ina ia o matou mitamita ma faamaualuga, ae fesili pea i lau afio i le musumusuga o lou lava Agaga, e aumaia ai mea lelei ma mea silisili mo i matou uma. Faamanuia i lou itumalo, faamanuia i au auauna galulue, faamanuia le Afioga i le Taitaifono ma le aumalaga aemaise o le Vaega Faaupufai a si o matou nei itumalo. I lou lava Suafa Iesu ua matou ole ma vavalaau atu ai nei, i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia, momoli atu le agaga faafetai tele i lana auauna ma o le upu a le Atua sa toamatauina i lenei aso. E i ai le talitonuga ma le faamoemoe, ma ua tuia le fatu na lulu i se eleele lelei, tupu ma ola i outou loto ma outou finagalo. Lau susuga i le faafeagaiga, faafetai tele lava mo le tapenaga, malo sauni, ia malo foi tapena i lenei aso. O le matou tatalo, ia utupupuina pea lou finagalo, faatumu atu e le Atua i lana faauuga ia te oe, ia aua lou faafalelemalu ona o le feau ma le galuega a le Atua. O le matou tatalo foi, ia aua ne i guti le kate i le vaieli, aua foi ne i faaleagaina le mea taavili, a ia faatumuina oe i le faauuga ma le mana a le Atua. Ona faapea lea o sa matou faamatalaga. Ia, e i ai le tala e masani lava ona ou faalogo i ai, e le o se totogi, ae i ai le tala a le Tusi Paia e faapea, e tatau le totogi i le fai le galuega. Ia ou te le iloa la po o fea le tala e te talitonuina, a o lou talitonuga, o le totogi, leaga ua fai mai le aoaoga a le Tusi Paia, e tatau le totogi i le fai galuega. Faapea lea o se faamatalaga, ia, e le o se totogi o le auauna, ae tau ina ou avatu faapea, o alofaaga o le susuga i le Taitai ma le aumalaga a le Vaega a le Faatuatua i le Atua ua Tasi, matou te alolofa atu ai i lau susuga i le faafeagaiga. Manuia lou i ai i totonu o lenei aai ma lenei itumalo ona o le feau ma le galuega a le Atua. E le faagaloina foi le alaalatai mai o le afioga ia Patele i le tatou mafutaga. Matou fiafia foi ua maua le avanoa, ia matou te aualofa atu ai i lau afioga i lenei aso, ia o lau teutusi lenei. O lea foi ua toe monomono mai ia te au le isi foi teutusi e faasino i le afioga ia Patele. Monomono mai pea pe a i ai nisi teutusi, ia, mo le tatou mafutaga i lenei aso. Ae ou te manatu o lea e matau atu sulu o le tino, ia, o lo o taoto ia le faamoemoe foi o le tatou itumalo i la outou faaaloalo ava i lenei taeao. Ia, ou te tuuina atu ai le avanoa maualuga lenei i le tatou itumalo, ia, e tusa ai o la outou tapenaga i lenei taeao. Faamanuia le Alii. Le afioga ia Patele Petelo Une, ia faapea foi le afioga i le Tiakono, ia faapea foi le susuga i le Toeaina o le Pulega mai Finao se i paia Masina Afiafi, o le afioga i le Tamasea ia Faavae ma le Peresetene o le Auso Fealofani, ia ua tuatuagia ona o le usugafono a le Metotisi i le taimi lenei. O ia foi o le Tamasea o le Faasinoti i le Itu i Sasae. O mamalu na o le Atua ma paia maualuga na o le Atua o lea e taooto i Finao i le taimi nei. Ia faapea foi sao e fa ma aiga, fetalaiga ia Lavea le Pouniu ma le Faasau ma le nofo ituaiga ia Safotu, matou te faapea atu ai, faamalulu atu i lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai, ua tatou le patipatia lo outou afifio mai, ia ua matou faapea ane, ua na o se avaoso e talamasinei ai lo outou afifio mai i Finao e tusa ma le faamoemoe o le aso. O Lavea foi e le tautala umi leaga e manumanu i le taimi. Ia ona manatu lea, o lea ua i ava atugase o lupesina ia faapea foi ma ia lena ua tuu atu i outou aao e fai ma outou avaoso i Tumua, ia aua le faamoemoe i le aso. Manuia le tatou aso. Faafetai Lavea i la outou faaaloalo, le tala a Faasavalu i lona afafine o Sina, ina ua iloa ua ae le feetagata i eleele o le Vaisigano. Sina, sau ia ina aau, a o a ni felefele e te lagona e pai mai i lou tino, aua e te fititu, ae tau au lou faaaloalo ma e faaopeopea i le auau o peau. A o le upu foi e fai i le motusa, a e fia tuta i le tai samasama, aua e te tapisa, ina ne i liua le faleula tauaitu avea ma tai uliuli. Le ala lea ou te muamua ai ona ou faatulou i le mataisau o ou sa, tulouna ou faleaitu ma malumalu o ou atua vavalo. Tulouna le vaa faatau o ua ikutau, fai mai e faalelepa ai ou gataifale ma solisoli moagauli. Ae a tulouna Finao, o le malae faitaulia o Samoa, afifio ai Sao e Fa ma le Aiga Sa Umalau, ae a lau fetalaiga Lavea, o oe o le alii o le itu, o oe o le feagaiga a Pule. Atili ona mamalu le tatou fesaofaiga, a lea ua ee le susuga i le Taitaifono le Laauli o le Malietoa, susu le Sui Taitaifono, afio le Fofoga Fetalai o le Motu, ae a le Sui Fofoga Fetalai. Le paia ma le maave eseese o le lasilasi o tootooau o Samoa, ua sii o latou lima e 51 e auauna ma tautua i lo tatou aiga o Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O ia paia ma ia mamalu, nuunuu atu, ae ua tatou tinitauao ai i Finao i outou malae ma outou sa tatapu, o lo outou tuitui-fafau, se ua uma ona ufi popo ma tapula i le mataisau o le foafoaga o tatou mavaega a o tatou tuaa ma tupu o le atunuu. Ona ou faapea lea, se i ou tautala lava i ava. O le ava e fai mai o le matua faigata o ona tala. O le ata e mamaga, o ona la foi e mamala. Ae fai mai le tala a oo ina faasau alii faiga, ona tuumumusu lea o ona ata. Le ala lea na tagalu ai Satagaloa i le ava fai maiga, soli e le iloa. Ava na suatia, ava na faamagumagutia, ae a le ava na fulia? Ava lulu, lulu ae faaeteete fale i Pauũ. Ava faamaigatia, ava fai mai na suatia, ae mumusu ai ona ata leaga fai mai na matuai filifili, filifili, filifili na oo i le tia. Ae a le ava na tagoa i le laupulaa ae ipu le laukava? Ae leai se ava e sili nai lo le ava na outou faafofoga ai i le taeao lenei. Ava lea fai mai na olioli ai fetu o le lagi, patipati ai agelu o le lagi, ina ua malomaloa le tapuaiga ma le nofo tatalo o tatou tuaa, le Malo na valoia e Gafanua, saili lava i lagi, faatalitali lava i lagi, ao ma iu o lo outou Malo. Ia, o lea la ua maua nei le ava, lau susuga Laauli a le Malietoa, o lea ua tatou maua le ava, ae paga lea o se vai. Ae a le vai nai Luka? Fai mai o le vai e puna pea i faitotoa o Siona, o le vai e mate, e le uma, o le vai foi e le mate, e ola pea. Moe faauouo ma Tagaloa ma Fuimaono fai mai ua maua le vai, ae paga lea o se ipu. Ae a le ipu na fetalai ai Iesu? O le ipu lenei o le faamanatuga o le feagaiga fou. Taimi uma lava tou te feinu ai, e magalo ai a outou agasala. Ia, sila ava maia, sila mai maimoa mai, paia ma le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, se i ou tautala i le lumaava-sii lea, lea ua mamalu ma maualuga ai le taeao na liugalua. Ua i ai latasi e 100, a o le ava sili lava o le ava tugase. Fai mai a ao le Malo, ua matua fiu lava au nei e faitau, ua le mafai taulia. Tatalo atu i se tatou aumaga, tulai mai se i fai le faasoa. Anavatau tauave lava a le Vaega Faaupufai Lavea, tatou te faatilo lava i o tatou ao faalupega. Ia. Tea le ava o le ipu, auvaa o le savali o le filemu, le susuga i le Taitai o le Sauniga. Ia, ia. Tea le ava o le ipu, ia, le susuga ia Patele. Tea le ava o le ipu, le susuga i le Taitaifono, le susuga i le Laauli o le Malietoa. Faafetai tele i le paia o le tatou itumalo. Tea le ava o le ipu, faaaloalo maualuga a le tatou itumalo. Ia, tea le ava o le ipu, sui le susuga i le Fofoga Fetalai. Ia, faamalulu atu i le paia o le tatou faigamalaga, ia o le a magnoa ava ia e totoe. Faafetai tele i Lavea ma le paia o le tatou itumalo i le tou faaaloalo. Check 1 2. Ia, faafetai atu i lenei taeao ua vae foi foe i lenei taeao i le ava faatupu. Mauava lenei taeao ma maluava maualuga ava lenei aso i la outou faaaloalo faatupu, la outou faaaloalo faatamalii, ua outou sii le fale o Asomua i le mauga, la outou faaea ona o lo outou manatu maualuga i le taitai lea ma le aumalaga. Ona faapea lea o sau faamatalaga, o le teutusi lea mo le ava i lenei taeao. Faafetai tele i la outou faaaloalo maualuga. Ne i umi naua se tala a le fofoga o lenei aso, ia ona faapea lea o sau faamatalaga. Atonu o le autu lea o faigamea i lenei aso, tala mai o ao ma afifio mai, ia tatou te fia maua le avanoa tatou te faalogologo faatasi ai, ia po o le a se feau taumolimoli ua matou omai ma matou i lenei aso. Faapea lea o sou manatu po o sou leo i lenei taeao, e a mea e le tuufaatasi ai o ao o tatou valaaulia ia le Taitai o le Vaega Faaupufai le Afioga i le Laauli o le Malietoa, ia mo lana saunoaga atoa ai ma le faalauiloaina ia o le tatou amanatau i lenei taeao. Ma lou faaaloalo lava. Faamalo Lufilufi, lea ua tutaitaga le vaa o le Aiga Sa Tunumafono i Finao, o le malae e faamanusina ai le tofa aua le paia i Sao e Fa, Aiga Sa Ulumalau le Atipouniu ma le Faasau, lau tofa i le alii o le itu Lavea, te tausia tupu o le itu ma tootoo o Finao, mai Finao seia paia Vaalepu ma Masina-afiafi. Lea foi ua malutauee aua lea ua afio le Talasa, susuga i le Taitai o le Sauniga, tainane le afioga ia Patele. Ia ma le tatou le faatasi ai ma le paia maualuga faafeagaiga taulagi uma aua le susuga i le Sea, susuga i le Toeaina, o e o lo o faalelefulu aua fonotaga a Ekalesia eseese nei vaitau ma ona upufai. Ae i le ava ma le faaaloalo ua ou tulai ai e fai ma fofoga taumomoli o le aiga, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, matou te ofo alofa atu ai ma faatalofa atu i le tatou nuu. Safotu, Ia, e le tausaili sou ala i malo, pe taufofola so matou fala. O au nei o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Futu ana tupu ifo i inei, Finao. O le Afioga i le Sui Taitai ia Leota, ia, faapena foi o le futu foi na olo ifo i totonu o le tatou itumalo. Afioga i le Sui Taitaifono ia Toelupe, ia ou te le fai atu, tama fanau a le itumalo. Tainane foi le loaloa ma le lasilasi lea o le paia i tootoo e fia o Samoa, le Ulumoega, Tuisamau ma Lufilufi, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, lea ia taunuu loa i Finao, o la outou paaga lena. Aisea? O oe o le pule. Ia la la Salafai ou soa. Le na mua i malae aua le tatou motu. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faafetai o lo o tau mai o lo o manuia outou. Vaai atu i le paia maualuga ia Lavea, Lavea ma Lavea, tainane le paia maualuga o le faleupolu o tofiga. Faapea foi le ituvai o le tatou nuu i ona tulaga faalupe i tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia ma si o tatou nuu o Safotu. Ua matou toe omai foi. E le fou le tatou mafutaga le tatou nuu, Safotu ma Manase. Aisea? Sa tatou feiloai foi a o loma le faiga filifiliga a Samoa i le 2021. Matou te le faagalo Afia i si ona vao. Aisea? Po o fea o le lalolagi nei ma isi aiga e o tautua ai, ae tilotilo mai i inei. Leaga o le tupua e tausi aua le gagaifo. O le tupua e tausi e pola puipui aua le gagaae. O le tupua e tausi aua le nofo a Pule. O le ala lea o le matou omai Lavea. O lea ua le a toe sii le sa o Samoa e fai lana filifiliga. Aisea? Ua gasegase le Malo. Ia o le taimi lenei e faauma ai upu. Peitai o lea ua saunoa tonu lava le susuga i le Taitai o le sauniga, pa le fogavaa. Fai le faiva o matematega. Ae matou te taofi o lea tou te malamalama, tatou nuu, o lea tou te malamalama. O nei, fau ai taeao. Taeao e fau ai le lumanai o le tatou nuu. E ui lava e le i afa e tasi le tofa a le tatou nuu i nofoaiga lea na uma nei, ae matou te le i faagalo outou. Le faagalo. Aisea? Leaga o le tagata ma lona faasinomaga, tagata ma lona aiga, o le tagata ma lona tino ma lona toto ma lona aano. Le ala lea, Lavea, lea ua matou toe omai, toe omai se i toe fesili atu po o fea o i ai le tofa ma le faautautaga. Ae tama tamou, fai mai foi o Laauli, fai mai foi o Leota, fai mai foi o Toelupe. Ui o lea, tatou saili i luma so tatou ai. Atonu ua mavae atuvasa o tatou fefulituaaiga. Aisea? Le galo taimi tae atua ai o tatou matua. Leaga o le faigamalo foi na tatou o fau. Tai ai uma Lavea le Itupo, Lavea Lio, Tuiloa. O le faigamalo na tatou o fau. Peitai, ua amata ona le ogatusa faavae o le atunuu, na ala ai ona fanau le aiga lea. O ai na amata? O Finao. Tootoo o Finao. E ui lava ina pisi le vai o le Lilomaiava, ae sa manatu lava e aumai le Atua e palepale ai, ia aua ne i tutupu ni fefulituaaiga tatou te le manaomia. O le taimi la lenei, e leai se masalosalo. Aisea? O lea ua tulai Lavea le alii o le itu e fai ma sui o le itumalo. Ae faafetai lava ia Uuna, talofa e, ta faatali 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 ae avatu si toeaina, tau ia oe se i osi le taulaga pe mate tua i ni a. Ui o lea, o lea ua sauni mai Lavea e tali lo outou manao. O le taeao ma le aso lenei, o lea ua afio mai Samoa. Lavea, Samoa atoa lea ua i i. E ui lava ina toe taape le Malo e le i uma le Nofoaiga, a o le Malo lea e i lima o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le ala lena o le matou toe foi mai. Aisea? Ua amata ona fai finauga i Tiafau po o ai sao le Malo. Nonofo le isi vaega ma le 15, nonofo le isi vaega ma le 28, ae nonofo matou ma Leota ma Toelupe ma le 20. O fea le fuainumera tele? Temokalasi lena Samoa lea na manao e saili, fai le mea tonu, saili le amiotonu ma vaai le mea sao. A i ai la ni mea e faasao atu ai mea, e faasao i inei i Finao leaga o le tupua lenei ou te malu ai. Tupua a ou naumati ma oge le tofa, o i inei, o i inei, nei ou te utuvai i ai ma fesili mai i ai. Po o fea lava tou te fetaaloloai ai, ou te taumulimuli lava, leaga o le tupua ou te tausi. Tulou lou aiga la ou te sau ai, o Sa Tupua ma Sa Malietoa ma le Faletolu. Ae tapuvae tasi i inei, Finao le tatou feagaiga. Tasi lava le tootoo e ulufale i Malaefiligia na o Lavea Tasila Faiga. Aisea? Tausi faavae lena, leaga o oe o le matua. Pale feagai aua le nofo a Pule, feagai ma Lufilufi lea e saunoa i le aso. Lo tatou nuu e, o alofaaga molipo e le uma. Aisea? E mamafa le toto i le vai. Le tatanu i nei o matou pute. Tanu i nei tagata na tupuga mai ai. O fea matou te faalelefulu i ai? Matou te ao lava ma ave e Safotu. Lea tou te silasila mai, ua faamaloulou mai le mamalu lea o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ua omai se i tatou feiloai. Aisea? Tumu le faaaloalo. E i ai le tamaloa o le itulagi lea e suafa ia Ifopo, me po ao ifo. O le a lana ifo? Tumu le faaaloalo. Lau tapuaiga Lavea, faafetai. Aiga Sa Ulumalau, faafetai. O a luga ua oo i ai taualumaga o upufai o Malo, o le polokiki e uma taeao. Tatou aiga tatou te o lava i gutu o le tuugamau o fau. Tatou te o foi i le tulaga o le fesagai mata ma fai upu, matitiva fesagai. Ae a tele le tamaoaiga o le Atua, feiloai ma faasoa. E i ai le taeao ma le aso lenei. Faafetai i lo outou tapuai atu. Tai tele lava talo ma le anapogi a le aufaigaluega paia a le Atua. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, faamalo. Faafetai i outou faiva alofilima, e lagona lava le lau atu o le losolia o Patele. ma isi foi mau patele sa tatou mafuta, isi foi ositaulaga sa tatou mafuta. Aisea? E sao lava le mea moni. Ae le mafai ona tuua le mea lena, e sau lava lona ituaso e tautino ai le solo. E i ai la le taeao lenei. Matou omai, matou te omai e aumai lau tofa Lavea. O le a le isi mea o le a fai i le isi 5 tausaga? A lea na faamanuia Samoa i le Vaega Faaupufai. Manuia. A ua toe satia le vaa ona o le le manofonofo o le alii o le lalolagi. Lea e oo mai i le taeao lenei o la e fai. Ae matou te liolio ma puipui, leaga o Samoa o le aiga uma. A matou manunua, tou te mafatia. E matou te iloa. A ua tatau ona amata ona fai le tautinoga i le taimi lenei. E mamafa le toto i le vai. O le ala lea o le matou omai. Lona valu i inei ia tatou, feiloaiga ma Samoa atoa nei le tatou nuu. Safotu o le nuu faamanuiaina. Aisea? Lava la outou faasoa. Lua nuu, Safotu ma Manase uma. A sa outou vaai i le faaaloalo a le Vaega Faaupufai? Tasi le tou miliona atoa na o outou. A outou vaai ia matou, 4, 5, 6, 10 nuu. Ae a? E manatu ne i te i ua mea ane ua toso faatata se isi i le ala, ae faatuatuanai outou. Lea foi ua outou faafofoga, la ua outou iloa le anavatau. Ou te le iloa po o le a le isi au tala o le a toe fai atu, ua outou silafia uma le anavatau. Lea o le a sii le tatou miliona, o outou le isi nuu lea o le a sii. Matou te le i omai e faatau la outou tofa ni tupe. Leai. Matou omai lava o tau faatu le Malo. Tele foi tala, fea e sau ai Laauli ma nei tupe? Molimau outou, ua tupu, ua tupu. A lea ua sii. O moomooga na, aua e leai se isi mea. Te faafetai, suli uma o Safotu na lagolago le matou omai. Taeao lenei, taeao fou. Ou te talitonu e le tatau ona toe alu ese se suli o le tatou nuu. Lau talosaga lea, lau tatalo foi lea i le aoaia e Laupua Tamafaiga, Lavea, ua tatau ona tautino le solo a le tamaloa. Leaga e le omai tagata ese e fai so outou lelei, tou te vaai lava matou te omai lava. Matou te omai lava. Ae tou te vaai i le mea lea e fai ia te au i le ao ma le po. Le a le upu a Lavea na toe na fai i i, se ua pupu lou tino. Upu na na ou alu ma au na ou mafanafana ai. Tusa pe le oona le le tu o uga, ae na ou alu ma lou mafanafana. O la e amanaia e le tofa i le alii o le itu ou mafatiaga. Ae lafo atu i le tatou nuu. Tautuana ma outou le avea lea. Le tau fai atu, tautuana ma outou le taulaga a le tatou aiga ua uma ona osi. Tatou nuu e le se nuu e tau faailoa, iloa e Samoa atoa i mea lelei uma. Faiilagi o tatou matua, saili malo, sue malo. E a le mea e alu i ai Safotu i le lalolagi atoa e tumatila. Ae tou te silafia. Asaasa o le taimi o le mativa ma le le tagolima, ae a fai ia le faaeaea. Tatou alo lea i luma mo le faamoemoe o le lumanai. Ae tou te vaai atu foi i le sailiga o le amiotonu o ai? O au tama fanau. Lavea lea sau fai mai, Lise lea sau fai mai. O ai le omai e saili le amiotonu i le atunuu? O Safotu. Le ala lea, le paia o Samoa lea ua omai e manumanu i le tavae i ona fulu, e alofa i le tatou mafutaga. A ou manatu ou te sau i le aso lenei e le ofi le fale. Upu sao, na outou vaai mai ia Salaleaga e tau mai nei. Ui o lea, ia oo atu le agaga o le Atua mo i latou o mau eseese pea o latou finagalo. A outou omai, fai outou e fai ma sui. Tatou nuu, tatou feiloai. Faafetai lo outou manatu mai. Faafetai lo outou amanaia mai o le matou omai. Le afaina matou a o Samoa lea ua afio mai. E le o ni upu e avane ai, te le faamaualuga le Malo fou lea ua afio mai. Te le tautala i se upu faamaualuga. Uma ona tofi e le Atua. Malo faaauau. Ne i uma lona taimi a ua osofai e le fili polokiki leaga ma polokiki eleelea. Tau ona faasao ina ia filemu ma maoni le tauavega o Samoa mo le lumanai. Faapea lea o sa matou tala, o le a se outou silasila i le mamalu lea. Tatou nuu i Safotu ma Manase, avatu le avanoa se i outou silasila i le aiga fou, amataga fou o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fesili ane, fesili ifo, e fesilafai i ulugafa ma iugafa, matavai ma mulivai fetaaiai. Aua o tatou gafa e fetaai, o tatou gafa e fesopoai. E pei o le tala i lauava lea, soo ai Samoa aua le sailiga alii taeao o tofia o le atunuu. O la outou faafogafoga ma outou silasila i le paia ma le mamalu o Samoa lea ua afio mai. Sau tatou. Patia! Faatipati mai faafeiloai Sui Tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masefau. Sui Tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Patia! Sui Tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Alo, alo, patia! Sui Tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patia! Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga Nu.5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Alofapo. Alu! Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai Sui Tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.1, Lavea Laulau a Polasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga Nu.2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui Tauva mo le itumalo Vaisigano Nu.1, Patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai Sui Tauva o le itumalo Vaisigano Nu.2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai Sui Tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le Sui Tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Ave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega 1, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sosene. Patipati mai. Itumalo Palauli 2, Faolatane Fiu Iona Pao. Patipati mai. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Faolatane Ponifasio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata 1, tatou faafeiloai Manuleleua Faletasala Talitau Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Stowers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga 1, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. itumalo o Sagaga 4. Patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa. Patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1. Patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai Aana Alofi numera 2. Ape Leulumoega Sofara. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma. Patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3. Tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patia! Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame. Patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo o Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo o Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Keleiai Christian Ausage. Alo, alo. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela. Patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi. Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua. Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2. Alo. Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu. Tu Anasii Leota. Patipati mai. Alo, alo. Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua. Toelupe Maoiautele Pau Onesemo. Patipati mai. Alo. Faatasi o Patia! tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga. Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Talilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Patia! Tasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai i le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa Muamua. Alo. Moe Faauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu Ioane Lamosi Telesio. Alo. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai i le itumalo Vaimauga Muamua, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. faatipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Monu Laulu William Mauia. Faatipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tunuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Fai mai sau patipati tele. Malo, faafetai. Malie pule tama ai wa ai ele lei o ia matou ia a o tuma leo lane. Amene. Ia, aloalo malie lea o le taliga o le sua, ia ma outou faafofoga mai. E lau taumafai atu e te tutu atu na o au ae tou tausasami. Ae la faamalamalama le tatou anavatau. Sii tatou miliona tala. Amata atu le 1.5 i nuu laiti seia aulia le 2 miliona. Fua agai i ai le maualalo 1.5. Amata i nuu laiti seia tau i luga 2 miliona. Faafetai tele. Faafetai tele o lea faatoa ou toe sau, ua ou sau ua moli atoa le tolotolo. Faafetai. Talofa e, e leai se isi o tatou e le malamalama i le tolotolo lea. Feoai pogisa ai o tatou matua. E oo i le taimi, na ou maua mai le taimi e le i faataa le tolotolo. Na ou fanau i le taimi tonu lena. Leai ni moli, le ta le auala, o le a nei? Viia le Atua. Pei ona ou fai atu le tatou nuu, a o le lua lava nuu, Safotu ma Manase, e tai 500,000 a le nuu pe a vae tutusa. Ae faafetai i la outou tofa o lea e faatele i inei i le tatou nuu tele. O le a faaopoopo le isi tou 500,000. Tou silasila la i ai i mea e fai i ai. Lava la outou faasoa. Ma e le gata i ina, tatou te vaai pea i luma. Pau lava lau talosaga, tatou nuu, fai ia lelei le tatou poloketi. Fai ia lelei. E leai se atinae e aunoa ma ni faafitauli. Ioe. Faafetai ia Lavea le onosai ma le Komiti. Aua o la ou te iloa lelei lava, ia e pule lava sifi o le nuu. Po o a Komiti e fai tonu lava e Lavea ma le tatou nuu, ia tatou alu ai i ina. Na e tou te silafia, o la foi ou te iloa mai Apia ae ou te le o pisa. Leaga e faapena e aliitai i nuu, ae faafetai ia Lavea le onosai. Lea foi ua ou sau, ia o lea e ilaila uma le tou tiles i i. Viia le Atua. Pau lava lea, ia opo le faasoa. Tatou o i tulaga tau faatoaga, le tatou itumalo e le tau fai atu. La i uta e taatia i uta e Kolokota fanua ua tatou le toe o i ai. Auala galue ua fiu Tuiloa e tagi e le i faia. E oo foi i si toeaina o Taitumuese e le i faia. Taimi lenei, silasila lelei po o ai o le a tulai faa-Taitaifono, ma ou te le masalosalo e tulai le tou sui usufono ia Lavea Solomona. Pau laia e fai le tou polo faasoa i mea uma. Lufilufi limalelei. Amuia tatou, vaai tatou na o le lua nuu, a outou silasila e amata atu ia te au, 4, 6, 7, 10. Amuia tatou o lo o lava la outou faasoa. Ia faasoa ma le tatau, faasoa ma le lelei, aua e alualu ai lava E tu pea le tatou poloketi lenei pe a tulai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. As long FAST is in government, this project will go, live forever. Ua ou manatu atu leaga o le tatou nuu na iloa muamua Fenui i le lalolagi. Safotu people, wonderful people. O le tatalo lena, faatoaga, mai tatou faatoaga. Talofa e ai ua maliu le tama lea e sau i uta le mountain man. Ua maliu le tama lena pe leai? Leai. Fai i ai o lo o ou fia vaai i ai. Leaga lea ua i ai le tupe ua faaagaaga mo atinae faapena. Tama lena i uta i le mata o le afi. E vaai pea i siana nofonofo na o aitu e talanoa i ai. Vaai le tatou gataifale, le oneone, vaai le tatou vaitaele o le vai sili ona malulu ia Samoa atoa. Vaai le tatou falemai. Outou iloa o outou le faatonuga a Tuiloa na fai mai ia te au ina ua sau foi le polokalame a le Malo e le ofi le falemai, sau e faaaoga lou mafaufau e carry sue se tupe e fai le falemai. O le a le mea na fai? Tatou o taitai si toeaina. Tatou o ma le malaga o le Gagaifo 1, 2, 3 e o i o. O le a le mea na omai? Omai le Malo ua uma ona fau. Upu lena Tuiloa. Aua ne i e fefe se tagata ola o le lalolagi lenei. Alu sue tupe e fai le falemai. Taimi lena o la e taitai Leota i o le soifua maloloina. Ke alu atu ma le aka ia Leota, mea Leota e le pasia le aka ma lana tama palagi, toeitiiti ou fasia e le palagi i luga. Sau fai mai e le pasi le ata a le tatou nuu. E faafefea ona le pasi o kamuta lelei uma i Samoa lea e i i. Na fai lava le tatou falemai. Fai tatou moega la e i ai, na outou silasila, moega lelei, toilet lelei, mea uma, fau ma le fale e moe ai le fomai. Ona o le a? O le tatou itumalo, o le itumalo tagi i lima. Tatou te le ola faalagolago. A lea ua fai le tiute o le Malo, lea ua aumai le tupe, sagai ae laia o ai o le tai. O le a totogi e le Malo pili aoga o aoga a Ekalesia, lea e i ai le tatou Sacred Heart. Totogi e le Malo, faaaoga fua tamaiti, toe fai meaai a tamaiti. Aoga amata, le totogia le pili, fai meaai a tamaiti. A mamai tamaiti, le totogia le fomai, le totogia talavai. Savali mai lava le tamaitiiti i le aoga faataitai, primary, secondary, kolisi, e oo foi i le tatou alofi o Taoa. E sulusulu atu ia te au le tatou PTA e aumai ni tupe e fau ai le fale. O ifo lea i le taimi lenei, fau lelei le canteen lapoa e ofi ai se toa-1000 tagata i totonu. Kuka meaai, fai lou kuka. O ifo lea o outou e kuka meaai mo tamaiti. Faaaoga ai le fono faavae o itumalo nei e tolu, fai ma le parents committee, fai ma le komiti o aoga, ma le komiti o latou na aooga i le alofi o Taoa, o ifo laia e fai, fai ia lelei. Ou te le faatali e omai le Malo e fafaga a tatou fanau, o ai? Le galuega lena a tatou. Lea ua maua le tupe e fai ai. Lea ua maua. Toto kapisi. Fai tatou aso sa masani ona fai. O ai le auleoleo falemai? Tatou te silafia e sau lava mai Aopo e leoleo. Omai o tina e vaai. Tatou toe foi i le mea lena. Aisea? Sa maopoopo ai le itumalo. Tasi lava le tala a Lavea, taalolo uma tootoo e tua i ai Finao. Na tou te iloa. Faavae lena ou te ola ifo la i ai, nai toeaiina na toe mulimuli, Lavea Leitupou ma Lavea Loia. Sa taimua atu ai faasolo atu ai ia Sooalo ma Tugaga ma le matou foi pito ia Pao ma le Faletolu. O le mea lena e tulaga ese ai le Gagaifomauga 1, 2, 3, laga o le aiga. Tasi lava le sifi na o Finao. Kolisi, pili aoga, Iunivesite, ou te iloa o la ua uma ona fai e Lavea ia le Solomona pili aoga. E ui lava e le i faataga outou e faatau ni tou ogaumu ma sikamea ma mea na, e oo lava i papau o tou taavale ma mea na ua faatau ai, faasala ai lavea mulimuli. Soia ia o mea amata. Tou te aoao ai e le i faapea se mea o se tufagatupe. Talosia e le i i ai se tufagatupe Lavea. Ia, leai. A o mea na, o ai sa tulai i le poloketi muamua? Leota. Ou te vaai i le faimea faapito a Leota i le tatou nuu. Iunivesite, ou te le tau fai atu. Na i ai tama fanau a le tatou nuu ua i ai, ua uma foi mai maualuluga faailoga. Tele ma anoanoai le sosia ma le tamaoaiga o mea uma. A vasega e le tatou Malo tatou tupe lea ua aumai o le miliona e vaevae uma atinae eseese, mea uma e tapena ai le oopopo o le tama, tina, fanau ma tatou poloketi e tupu le tupe. Faamoemoe o le Malo tou te faia poloketi e toe taavale ai le tupe e toe maua ai le isi tupe. Aua ne i gata i i, faafetai o lea ou te vaai atu o lea e fai falepiliki. O mea uma faapena, vaai le tatou vai i le mata o leoleo, e tatau ona fai se tatou falevai, utu le vai i fagu ma faatau. Lea lava tatou te talanoa, a o la e alu lava le miliona ma le kiliona o lita i le sami. Tatou feola mai o alu lava i le sami. Mafaufau lelei le tupulaga o le taimi lenei. E le o le taimi lenei ua tau loa ona tatou mafaufau i lena mea. Mata o le alelo. A o tatou talanoa e tiliona ma tiliona ma piliona lita la e alu i le sami. A lea ua maua le tupe e fai ai. A la e fai solo i Apia e isi tagata utuvai ma mea. A lea tatou te faataua mai fanuvai e Saina. Fai. Na ona faapena atu. O le mamao o lata ae omai lava kiliva mai vai o lea tatou te feinu uma ai. A lea tou te nonofo faatupu manatu ma outou, fai a tatou atinae. Atinae mo aiga, tama, tina, fanau. O le faatomuaga lea o le faanaunautaiga i le nofoaiga fou, e faapefea ona vaai le aiga ma tausi tupulaga o lalovaoa ma tupulaga e le i fananau mai mo le lumanai. E i ai le fuafuaga e maitaga loa le tina, amata loa i ina ona vaai. Vaai fua lana fomai e le totogia ni ana talavai pe a maua lona maitaga tina. Seia oo lava ina fanau le pepe i le 9 masina, faapau uma tau o oloa o lea e faaaoga i itupa o tina i a latou foi, tulou lava, i maitaga ma mea uma. O mea o fanu-susu ma apa-susu o pepe, tapetini, diapers, wipers, pau le tiute ma aveese le GST. Ia matua tatou o lava e fai le puipuiga o le tamaitiiti lea seia aulia lona 3 tausaga. A fanau le pepe fou, ona maua lea o lana $200 fai ai lona pepa fanau, lana pepa papitema ia Patele Fesoasoani, pepa papatiso, i le tama ma le tina faaipoipo. E le se taaloga i vai le mea lea. Leaga la ua fai mai le isi aualii na ona maua o le $1,000, tau lava le mea ia maua lau pepe. Faaeteete. Faaeteete e le ni mea ula mea ia o le foai a le Atua mo tatou. Ae afai e tutupu faafitauli, leaga ua tutupu i tatou fanau ae tofale, tulou, ua tutupu, ona aumai pea lea o le tamaitiiti e ave ia Patele. E i ai lona godfather ma lona godmother, faamama ai le pepe lea, aua ne i lavea fua le pepe i le agasala a le tina. Ia ona maua foi lea o ia faamanuiaga nei. Muamua, le totogia le fomai pe a vaai, le totogia vai pe a gasegase. Ona maua lea o lana 200 pe a uma le pepa fanau, maua ma lana $100 i le masina mo le 3 tausaga. O lona uiga, e tai $1,200 i le tausaga e tasi, 3 tausaga, $3,600. Tuu i ai ma le 200 o le pepa fanau, $3,800. i le tamaitiiti lea ua faafailele, pei lava o le faafailelega e tatou o tatou matua. Taitai, vaai, nofonofo i le faleaoga e alu e fafaga ma vaai. Aua ne i i ai se mea e toe toalia ai le vaaiga o tamaiti. Aisea? E le faigofie le misela. E le faigofie le mea na tupu atu i le tatou falemai. O ai? O tatou. Tuuaia ai fua tatou ma le tatou nuu. A o le fesasiai lava ona o le sese o vailaau na aumai i Apia. Faatamala le Malo, faatamala ai ma le Malo i le tauavega o tui, 100+ tamaiti. E le tatau ona toe tupu lea mea. E tatau ona vaai faalelei le tamaitiiti lea ia matua lelei, tau lona 3 tausaga. Oo loa i le 3 tausaga, lea ua ou fai atu, a aooga fua, aemaise le taumafa fua, totogi faiaoga o le aoga amata. E iloa o aoga masani ona gafa ma tama o le ekalesia, patele i lana kapite. Ia, a o le susuga i le faafeagaiga ma le tatou aoga Aso Sa ma le aoga faifeau, tatou masani mai ai. Ua oo mai i le tatou primary, secondary ma kolisi, faapena foi, fai fua meaai, leai ni pili. Tuufaatasi le Komiti o Aoga, tulou lava, e leaga e i ai isi Komiti i Samoa e lelei, ae i ai foi isi Komiti o Aoga e matua faaletonu lava. Uma lava taape e le iloa po o fea o oo i ai tupe na aumai e le Malo. Ua lati le tatou $1 miliona lea e mafua ai ona tau teuteu faleaoga i le taimi lenei. A o lea o le a tuufaatasi, tuufaatasi uma le galuega a le Komiti, tatou Fono Faavae, galuega a le Komiti o Aoga, matua, Old Pupils Associations, ia ona omai loa lea fai le tonu. Fafaga e outou a outou fanau i meaai faatupu tino, meaai e puipui ai le soifua maloloina, taumafa tatau, faamai le pipisi ua mafiafia, suka, toto maualuga, puka, mai oso, mai fatu, rheumatic fever, dengue fever. La ua oo mai tolu tamaiti la ua maliliu. O lona uiga, tau ona tatou vaai i le auala e puipui ai latou nei. A oo le tamaitiiti ua uma le kolisi ua savali i le Iunivesite, ia lea ua ave le tatou faamanuiaga, togi pili. Aso ia e alu lava le matua e saili. Taimi lenei, lea ua maua le fesoasoani. A uma loa, ia ona savali loa lea e sue le galuega. O le a le mea lea ua fai e le tatou Vaega Faaupufai? Ua sii le totogi maualalo mai le $3.75 i le $6 i le itula. Ia, ou te le tau fai atu, auaunaga nei e lua e matila le faatulagaga, faiaoga, leoleo, tausimai. Aua o le taimi lenei, leai ni leoleo, leai ni faiaoga, o tausimai, ua o uma e tau apu ma aiapu i atunuu mamao, ae ua leai ni tatou tagata faigaluega. Mea uma nei fuafua ina ia toe toso mai mafaufau o tatou tamaiti nonofo i Samoa. O le a le mea lea ua tatou vaai ai, ua ova ma le 20 tino maliliu ua lau mai. Ua o atu i o ua fou le olaga. O le tamaitiiti e alu atu nei i Safotu, alu atu ua i ai moli emoemo o lea e fale. Vaai atu e asuasu mai, tago loa i fualaau faasaina ma pia ma isi mea e le masani ai le life. O loa inu pia ma feoai i le taavale feoti. Na tou te vaai i le mea lea e tupu. It's about time now to consider o le a le isi mea e puipui ai a tatou fanau ia aua ne i toe tupu le mea lea. O isi a tatou fanau e le lelei tele le penitala, a o le muaulu, tagolima, lelei tele. Fai meafale, tulaga o meataulima, tulaga o le taimi lenei ma le faatulagaga o oloa e aveina atu i fafo, mea uma, gataifale, vaafagota. A lea ua maua e le tatou tupe. Atinae ai aiga, e le sau le isi tagata ola e aumai le meaai i luga o lau laulau ma lau fanau. Leai, tatou lava. O tatou foi ua tatou masani tatou te le ola faalagolago. Aisea? Na tatou vaai i le matautia o le mea na i ai Safotu. Safotu was a town area. Ae tou te vaai i faleoloa pipi Nelesoni. Ae tou te silasila, fale tifaga, fale falaoa, fale fusu. A sa tou vaai i ai? Tai pei o le taulaga i na vaitau o Fagamalo ma i inei. Sa tapu vaetasi i ai mea uma. Leaga o le nuu na omai loa Siamani, omai sao lava i Safotu. Taamimilo taamimilo i Apia e le aulelei ni teine. Ae omai i inei e tulaga ese le nuu. Fall in love loa, leai ma se isi na toe foi. La e tumu ai le tatou fanua tanu la le i gauta i o. Au Fido, au Simiki, le au Simithi. You name it. Tatou gafa na. Aua ne i galo, tatou matua, o ai? Peseta Seko, undefeated boxer, South Pacific, na tou te iloa. O ai na uluai ulufale i le Palemene, saofai i le Fono Faavae? Peseta Seko, Simiki. Faapena foi isi o tatou tama matutua, Lavea le Itupo ma le Maulavea. Mulimuli nei, ia, Lavea Lio, Tiapili Filisi, Taito, ma le toatele o tatou matua. Ae pau lenei o le lekoti na faatu e Safotu, toatolu Safotu i le taimi e tasi, ae tofu ma le itumalo e tu mai ai. Lavea Tuunasalio Polataivao Fosi ma Tiafili Filisi. O le mea lena na ou alu ai i polokiki, o le faaauauga o le talafaasolopito o Safotu i upufai o Malo. E ui lava ina ou sau mai o, a o i lava le tumuaga o mea uma i le mea lea sa fai. Ua pau le tax a pisinisi, leaga o le tatou atunuu o le tatou nuu fai pisinisi, mai le 27 i le 23%. Pe a faapea e te alu e fai lau pisinisi a oe lava ia. Faavasega le $50 miliona, faatau ai le vaa mo Salafai, vaa lea e alu i Apia, vaa laupasese, na o tagata e ave ai. Ua tatau ona fai se tatou vaa lelei, aua ne i toe o faatasi ma loli ma mea leaga la e tutupu faalavelave. $50 miliona lea ua faaagaaga faatau ai se vaa laupasese sa tatou masani ai. E i ai le taimi na ma o atu ai ma lou tama i le uafu lea Eveni i Fagamalo, sa faaee atu ai uta popo mo Apia. Aua o le taimi lenei, sa tatou feoi laitiiti ai ma ini, 30 minute o taunuu. Saili o manu, hamatana. O le a la le mea ua le mafai ona tatou faia i lenei taimi? $50 miliona, faatau le tatou vaa fou e feoai ai Upolu ma Savaii. $100 miliona i le 5 tausaga e faaleleia ai faletalimalo taumafai. Tulou lava, o au a ou sau, a ou le moe i Sasina, ou te moe ia Taito Filisi ma Penina. Faatoa ou moe lava lea i le Tanu Beach, talu ona faatu le Tanu Beach. Na o lou sau lava ma talanoa ma Taito Tanu, ae ou te le moe lava i i. Faatoa ou moe lava lea i i. Leaga ua ou manatua ma ou iloa ia mafatiaga e mafatia ai tatou faletalimalo taumafai nei. Tau ona ave i ai le fesoasoani. $100 miliona, $20 miliona i le tausaga mo le 5 tausaga, omai laia e fau faalelei. O le matafaga la e i ai, e fai pea lau tala ia Tipili Filisi, a fati le galu, e tai miliona le galu. Aua foi o le mea e le maua i Apia, e le maua i se isi mea o le lalolagi, o lea e ia tatou. Ae pei ua pasia la outou vaai i aso uma, aso uma, aso uma. O ifo laia, tatou aufai hotel uma e amata mai lava i le Gagae 1 e tau ia Opo, o tapena fiafia ma tapena e o e fai atinae, lea ua maua le fesoasoani mo tatou, aemaise lava le tatou faaitu lenei. Tele a tatou mataaga, mataaga i le mata o le afi, lea na ou fai atu nei i le gate man lea. Faamolemole, sue mai le gate man e ave i ai lau numera. Oi sole. Ia e tatau la ona i ai se isi toa e alu e nofonofo na o ia i uta pei o le tama lea. A outou vaai i le mata o le afi, e i ai nisi mataaga faapena o i ai, leva ona viga Tuiloa i lena auala e le faia. Lea ua maua le tou tupe, fai, o nisi i uta e vaai ma tilotilo. 50 miliona o le aufaifaatoaga, ia, tatou le aufaifaiva. Te iloa o Safotu le isi nuu e tele vaa alia, e tomumu lava gaono ia te au i lou sau ave le aisa i o i Asau. Fai atu, onosai, onosai o lea o le a aumai le aisa e tu i inei ia outou. Onosai, onosai o la sa tau ave muamua i Asau e tau tali ai, tau tali ai manao o le isi aualii, ae te i ua toe oe se mau ua maimau le aisa na ave i ai. Onosai, Gaono, faafetai o lena sa e faamaopoopo lava le tatou asosi. Taimi uma. O oe le isi tagata laki lea e i ai. Na o lou ola atu lava e alu atu lava omai i'a a le Atua e le ni au i'a. Ae fai faalelei vaafagota, fai afi, fai ualesi, fai uma mea. Ou te manatua lava le tala na Tuiloa na fai i le tauteleupega o ava ia i tai. Fai mai Tuiloa, a sau le vaa i le po a ua pe le tai e tutu i tai. Seiloga e sua le tai faatoa mafai ona sau i uka ma le uka. Ia na ou sau foi lea i le taimi muamua na ou Minisita ai ae toe aveese au ina ua uma le 2 tausaga, a ua uma ona fai uma mea e toe tui uma a tatou ava. La sa outou vaai e lauga faafia ai Tuiloa i le Palemene. O ifo laia tatou te le toe faatali i le Malo, 1.5 ua i outou aao e fai ai mea na. 50, 50 miliona mo mataupu ia. Gaono, faataugofie i'a. Ia, o lea ua outou faafofoga mai, outou faafofoga mai o le a faapea o outou se mea faigofie le alu i tai i le sami i le moana sausau. Sii le penisini, sii le tau o i'a, ae sii ma le mafaufau Gaono. 50 miliona e ave i le EPC, tua i ai tatou tagata ia e toso uaea i nuu i tua, auala galue. Latou e tua i ai nai aiga ua o i uta, le mafai ona oo i ai le vai ma le eletise. Lea ua fai le tatou galuega lena, e ese mai lava ma le tou tupe. Mafai ona ave ai talosaga a le tatou nuu. 50 miliona ave i tatou malosi faafouina. Ua outou vaai i le mea la e tu i le tolotolo, e uma le olaga lenei o mumu pea le moli le la. Seiavagana foi ua alu atu foi se oga faavalevalea soa le pou le le lelei lea. Uma le olaga lenei o mumu le moli la e puipui ai tatou i le auala, leai se tupe e alu ai. Faafetai i le tofa i le tatou nuu. Tupu ai faalavelave i nisi taimi ma o ai isi e nofonofo i le tolotolo. 30 miliona mo tatou taaloga. E le tau fai atu o le tatou itumalo, le itumalo taligia tagata. E le i leva tele na uma atu le kapeteni e le isi foi tama o le nuu sa kapeteni i le Manu. Ia ma le tatou Toa o Samoa. Aua o le Manu ia ua matua gaulele lava le apau o le Manu. A o le tatou Toa Samoa lea e taumafai mai i le taimi lenei. Ia, o isi foi Safotu la sa vaaia, o isi foi Savaii. Fiu, fea o e i ai? Se i tu ifo i luga le Peresetene o le Toa Samoa, Liki Samoa. Ia, o Fiu lena, ua resitala i le lalolagi lana pamu faasoloatoa i le suega o tupe a le au. Lea ua maua le $30 miliona e fesoasoani i mea tau taaloga. Afai e tau lau o le tatou faamoemoe, o le uluai paketi ua uma ona tapena, $1 piliona e fai uma ai le gaoioiga a le Malo. Talu ona faavae le Malo o Samoa, o le matatia lea na o atu le FAST faatu, taimi o Minisita o Tupe le Afioga ia Mulipola Anarosa. Faatoa oo ai se paketi i le $1 piliona. Ia lea foi la o le a tatou toe faia. E o atu i totonu 1.2 piliona le aitalafu. Totogi i totonu o le 3 tausaga, toe 700 miliona la e totoe. O fua vaaia na o mea o faigamalo posiposi mea lelei. Tatou tupe leoleo, GDP, sa na o le 2 piliona. Taimi lenei, 3 piliona. Tupe faaleoleo aua tulaga o le okaina o tatou oloa mai fafo, sa na o le 700 miliona. Taimi lenei, 1.5 piliona i totonu o le 3 tausaga. 3 tausaga. Ia lea la ua outou vaai atu i isi faalauiloa lea ua sau i le taimi lenei, matautia tupe la ua ofa mai ia outou. O fea sa i ai ia ofa i le 40 tausaga talu ai? Sa i ai se taimi e sau ai e aumai se sapelu, po o se faila, po o se iliafi, po o se moavao, po o se oso, po o se kolopa, po o se fao? Na i ai se taimi? Leai. Teufatu Safotu le upu lea. E pei ona ou fai atu, outou le itumalo manuia, lava le tou faasoa. Fesili ane lava lea fesili ifo. O le taimi lenei, e le o toe manaomia le tau faavalea. Aua o le mea lea e tau o le tau faavalea, le fai mai e fai mai le auala laupapa mai o e sau i i. E mafai ona fai i totonu o le 5 tausaga? Fai muamua mea ia e tatau ona fai. O lea e le i sopo le vai i inei i isi mea. O la foi ua ofo o ofa le tano i o i Fagaloa. Ia o le a tano la e masofasofa auala. A o le mea sili ona faanoanoa ai, o latou nei e faafesagai mai, e fai mai anavatau i luga o le TV, o latou fanau. E faafefea ona aumai a latou fanau e feagai ma Samoa? E le o ni sui tauva. O le a sa outou vaai pe a ou tulai, o au o le sui tauva. A tau tatala foi sui ia i luma o le Palemene, o sui tauva. A o le a le mea lea tou te vaai atu i le TV? E faafefea ona aumai, tulou lava, a latou fanau e feagai ma fai folafolaga i le atunuu? Ia se malo o le latou aiga. Silasila, vaai, mataitu, leaga e faigofie lava le mea o le folafolaga, a o le faatinoga, ou te le tau fai atu. A o le itu sili lena na ou faanoanoa ai, omai a latou fanau ofa mai o le a fai le a, o le a fai le a. Sole, e le feagai a outou fanau ma le atunuu. Matau pea outou Safotu pe sao lau tala lea e fai atu. Matau pea. Aisea? Ua le mafai ona taofiofi le fia manumalo. Ua le mafai e fea le taofi le toe fia oo i le power. Pule le Atua. Pule le Atua. Aisea? Faia e le Atua le vavega na tulai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua i le 2021. Ma lea e faaauau le vavega lena e oo mai le aso. Leai se masalosalo. Aisea? O le Malo tofi, Malo faaauau. Lea ua outou vaai, ua outou silasila ma outou matamata i le aunagi mai ma le manao e sau e soo itumalo uma o Salafai i le matou malaga lenei. Soo. Soo e omai tatou feiloai, faafesagai, aumai avatu. A outou le malilia le anavatau lea, fai mai nisi mea tou te mananao ai. O le anava lena. O le anava tonu lena, mafaufau lelei. Le upu lea ua fai nei, palota ma le poto. Leai matou, palota ma lou alofa. Palota ma lou alofa ia te oe, lou toalua, lau fanau, ina ia e iloa e papa aveloa faamanuiaga nei ma le lumanai. Ae tou te vaai atu i le polokiki lea e alu, e tuuai lava au i mea uma. Ao ma le po, ao ma le po, fai lava. E faapea ea outou o au o se futu na tafetafea? E i ai foi ou tamaliiaga ma lou faamaualuga. Tulou lava o ou na lagona, e i inei foi. Tulou lava, Fesili le tagata i lona gafa po o ai ia. Na fesili muamua mai lea ia te au. Ou te le tau fai atu. Ou te le fia niuali po o fia tagata iloa e iloa au. Po ou te saofai mai lava i lalo o le fai la e iloa au e Samoa. Ae ou te le faasausili pe toe fia tagata iloa e tautala galuega. Tautala mea sa fai mo le tatou itumalo. Aisea? Na vaai i mea na fai e o tatou matua. O le ala i le pule, o le tautua faamaoni. O lea lou itumalo, ua ou loa faagata ai ia upu, ua lava lea, lea ua outou malamalama. O mea uma o le anavatau lenei, ua tapena ma le talitonuga. Latou ua i ai manaoga faapitoa, lea ua outou silasila mai. Leaga e i ai foi tagata e i ai manaoga tumau, aafiaga o manaoga tumau. Lea ua sii le penisione mo latou mai le 100 i le 300. O ifo e tausi a tatou aiga, tama, tina, fanau, e i ai manaoga faapitoa. Ou te iloa ua matua fai lelei e le Fono Faavae wheelchair, tootoo, mea uma ua uma ona faasafua mo latou. Toe fai nisi mea lelei se tele, faasima lelei auala e o ai, faatau ni latou wheelchair e o i le afi pe a lava le faasoa. Le a mea e tuu ai? Tatou pelega na mo tatou matua. E le toe i ai se isi taimi. O le mapuna foi lena o le manava ola, o le manuia o le tagata e tausi matua, aemaise lava tagata e tausi tatou fanau e i ai manaoga tumau. Lea ua outou silasila mai ai, 6 itumalo ae valaau mai, Laauli ua matou vaai atu e manaomia le fesoasoani. Se i ou alu atu e faasinosino mea ina ia malamalama le tagata noa ma le tagata tauaso ma le tagata tulou lava, po o le vaai ma mea, ina ia o latou iloa le faamanuiaga o lea ua tapena mo latou. E i ai le tausala lea e tutu atu i i ma fai atu tatou sign language. Amanaia, amanaia. Upu mulimuli, o le Matagaluega lea sa faaigoa Tina ma Tamaitai, e le toe faaigoaina i le igoa lena. O le a faaigoa o le Matagaluega o Aiga. E i ai uma tama, tina, fanau, tagata uma. O pulenuu, sii le latou totogi mai le 300 i le 400 i le 2 vaiaso. Sui o nuu, sii le latou totogi mai le 300 i le 400 i le masina. Ae le toe o atu la i Apia, e o sao lava i le Fono Faavae. Tele ai le aufaigaluega a le Fono Faavae e fesoasoani i le Taitaifono. Tele. Tina matutua e le tau fai atu, penisione sa matou omai i totonu na o le 150. E aulia loa lou 65 tausaga, o le tulaga tausaga lena na faatulaga e tatou matua seiloga e te 65 tau loa oe o le tagata matua ua e ausinasina i le aiga. O lea ua manao le isi aualii e toso le ausinasina i lalo o le 61. Leai, a e 60 tausaga, tala fua lea o au vai ma vaai fua lau fomai. Lava lena penisione mo oe. A umi lou soifua 65, ua sii mai loa i le 200 i le 300, tala faalua i le vaiaso, tala faalua i le masina. Lua, a faapea e 300, e 150 i le 2 vaiaso. A o le tagata ua loa lona soifuaga i le 70 tausaga, ia ona tala faalua loa lea lana $500 i le 250. E tausi mai lava le pepe a o i totonu o le manava o le tina ina faatoa fuafua le gasegase, sau lava ina taunuu i le 70 tausaga. O le vaaiga lautele lena o le anavatau atoa lea. Ona le pine loa lea, o lea ua avatu le tautinoga e vaai mai lava oe ae te le i manava le manava ola i le lalolagi lenei, seia oo lava ina faauma lau manava e le Atua. Pau lea o le mea na matou tamau ai, gata i le 70 tausaga i luga, leaga matou te le pule i le finagalo o le Atua. Tatalo i le Atua ia umi le ola. A fia umi la le ola o tatou tama, aua le faafiufiu ia tina. usitai lelei, faalogo lelei aua e malo malo lava na ona ita a le loomatua taumulimuli. Alofa maia le Atua pulepule tetele i lenei aso. O se upu ua laavale le tatou itumalo, foi mai, tala a Laauli ia Laauli, a ia outou alofagia na matou omai, ia outou alofagia lavea lea faamoemoe aua le tatou sailigamalo. Ou te manatu ia saofai lavea i le faigamalo, aua a saofai i le tatou nofoa, ia ona tatou le misi lea ma le mau faamanuiaga o lo o faasolo mai. O mea ia na ou tolaulauina atu, ia ou te le fai atu. A le tulai mai le tatou Malo, e leai ma se mea nei o mea nei e tupu. Na ua outou vaai i anavatau a le isi aualii. Ae a alofa le Atua, musumusuina la outou tofa ma le faautautaga aua lau filifiliga alofa mo oe lava ia, ona le pine loa lea, tau lau o le tatou faamoemoe. Manuia lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi, ia maua lou soifua lalelei, emo pea le uila lalelei, aua lou pale feagai i le tausia o Finao. Ia mama le lagi aua foi nai isi ou uso o lo o feagai ma fonotaga ma mea uma. A o la ua afio atu Patele, alofagia foi e le Atua, tasi lea Patele aulelei o le tatou Pulega. Aua ne i latalata teine safotu i le talaga o Patele. Alofa atu le susuga i le Sea, susuga i le Toeaina, ae momoli atu moomooga alofa Lavea ma Lavea ma Lavea ma Lavea. O le a ou alu ma lou mafanafana i le aso lenei, e le masalosalo e tulai mai Lavea laulauafolasa, tupu o Solomona. Manuia le tatou aso. Faafetai mo le viiga matagofie. A le tuuina atu le avanoa i le Tofa Lavea mo lana saunoaga faapitoa o lo o ou taulimaina se meaalofa. Meaalofa lea sa momoli mai e suli o Tamasese ia mo le afioga ia Patele. $300 le agaifaigata le tapuaiga a si ona aiga. Mai le fatu Patele, talu ai lea ua alu Patele, pei lava na tuuloa i tala. Ia tuuina atu le avanoa i le Tofa Lavea, ia sui faaolioli mo lana saunoaga faapitoa i lenei aso. E i ai le manatu o lea ua maea ona fola le fala ma sasa le aveo aua fetalaiga tau o le taeao. Lea sa malele ai le susuga i le Laauli o le Malietoa, o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E i ai la le talitonuga Ua lava ma totoe lea. Aua so outou inati aua lenei aso ma le faamoemoe. O le ina ua vili mai le tinā faipule sa tulai i le foe ia te au, Lavea, o au ou te le toe alu i le palota, ae faafefea oe, o le a se tala? O na na fuafua ai se lagona, aua upufai o Malo. O le taimi lea, o lea ou te saofai i le tatou Fono Faavae i le tofiga o le EO, po o le Executive Officer. Ina ua faavae le Fono Faavae o le tatou nuu, sa filifilia au e i latou o taia le soa e failautusi i le Fono Faavae. 4 fono, 4 masina, ae toe ae le tofa, le fetalaiga ia Seualuga ma le Faasau, na oo atu i lou pausisi, tulou, ma toe logo au ou te apalai i le tofiga EO mo le tatou Fono Faavae. Sa leai se lagona e toe fia faigaluega i ni galuega faapea, tala moni lava. A o le usitai i le faatonuga a le nuu na afua ai. Lea tou te silafia e le tau faailoaina, o au lenei na lufilufiina le miliona. Talu ai o le tatou tinā faipule, ia e tele lava ona tuatuagia ma tuatuanonoa. Afio mai i fono a le Komiti, ia ae tele lava ina aumai le faatuatuaga ia te au. Aemaise o le aiga Komiti, le fetalaiga ia Uga sa Sui Taitai, ia aemaise foi le sao ia Utumapu Lavea, ia aemaise foi paia i Aiga Saumalau ma nai tinā sa o matou mafuta. Ia e pei ona malie i le saunoaga a le Laauli a le Malietoa, talitonu pau lava lea o le Fono Faavae e fono ai ma le pulega a le tatou nuu. Sa fono ai le pulega a le tatou nuu, le tama matua ia Lavea Natoe Ieti, faapea foi le fetalaiga ia Seualugatupe ma le afioga ia Taito Tiapili ma le fetalaiga i le Faasau. Latou ia sa taia le soa i totonu o le tatou nuu. O le ala foi lea o le mapo o le tatou Fono Faavae. O le ala foi lea tou silasila ma faafaigofie ona faatino galuega sa faatino. O au lenei na ave ina ua maua le miliona, sa ave lau faamuamua ma le Komiti lalago le tatou nuu atinae aoga. Lea na saua i le saunoaga a Laauli o le Malietoa. O le isi lea pine faamau o le poloketi. Ua faata o le siuma faamaa le faleaoga, toe fai le extension o le tatou hall, faamaa ma le hall ma le pa a le Katoliko o lo o outou silasila atu i ai. Galuega ia a le Fono Faavae. Uma ona atinae ave le 30,000 seleni i le pre-school a le Metotisi, fausia ai le isi faaopoopoga o le faleaoga a le Metotisi. Ave le 55,000 i le tulaga lua a Safotu, fai ai le latou hall. Maea aoga, agai lea o le lufilufiga o le tamaoaiga i a tatou ekalesia. O la ua air condition, ua tiles le falesa Metotisi e oo mai i le taimi lenei. O le tatou la mosa i Safotu, o nofoa fou ma tiles fou, lea ua faatoa umusa i le vaiaso na tea nei. O le tatou ekalesia i Manase, le la mosa, 60 nofoa, 50 laulau, toe faatau ma le fale o le galuega. Ia, ua uma la e oo lava i Ekalesia Mamona. Ekalesia Mamona e fai mai e tele le seleni, ae na oo ai lava le faasoa. Talisapaia e le susuga i le Epikopo ma le Ekalesia, laulau fou ma nofoa fou. Katoliko lea ua ou fai atu le pa le la e faapine ai. O le uiga o se faamatalaga, e le gata i i, lea foi ua faamoli mai le tatou tolotolo sa pogisa, lea na saunoa i ai le Taitai. Ua oo lava i tatou auala galue, ua faasopolia uma i moli. O tatou malumalu, maota o faifeau, na foi ua outou silasila atu i le lotoa Katoliko, e ui lava ina fai mai ua mamafa lou lima i le Katoliko, ae pule pea au leaga o au o le Katoliko. E leai, o lea sa faasafua tutusa ia le tamaoaiga. Le itumalo, lena ua outou silafia, o le Vaega Faaupufai e moni le alofa, e talipisipapa i taimi leaga o le olaga. Ioe, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e manuia ai, e manuia ai Safotu ma Manase, e le na o nei, taeao ma alua. O lea ou te valuvalusia aa o le fau i la outou faatatau. E le aoaia, e le faatauanauina, ae na ona tuu atu i ou autafa. Afai e pei ona ou fai atu, afai e te manao se Safotu ma se Manase e atiae ma saga manuia pea, palota mo le faatuatua i le Atua ua tasi. Momoli le agaga faafetai i lo outou afifio mai. Faamalulu atu foi i le tatou Vaega Faaupufai, pei ona saunoa Laauli e le toatele, ia o le tele lava o le tatou Ekalesia Metotisi o lo o malaga. O lau tatalo mulimuli i le tatou nuu, tasi lava Safotu ma Manase o le aiga. Faamolemole aua ne i tee le uluga, aua ne i va le fogavaa. Ua outou masani i ou uiga. Faamolemole, taialalo le i'a a le Aiga Sausaumaga. Aua ne i avea nei mea o palota ma mea e feui-tuaai ai, fefolituaai, pe te i ua le tautala le isi i le isi. Faamolemole, aveese, aveese. Tatou fai mea fiafia, fai mea fiafia. O lau tatalo foi i uso, tulou suafa, fetalaiga ia Lavea ma le uso ia Timu, fetalaiga ia Timu, faapea foi le tausala i le tuafafine ia Tumeli, ia faamanuia foi le Atua i le latou taumafaiga. O ai o le a outou filifilia e fai mo tatou sui i upufai o Malo, o lou loto, mau le toovae, tatou o e fai lena mo i tatou. Faafetai mo lenei aso. Faafetai atu i lau tofa sui faaolioli mo le saunoaga matagofie. Se i tauaaoina atu muamua nisi o meaalofa ua ou tauaaoina i lenei aso. Agalelei mai ia Manuleleua mo le afioga ia Patele, $200. Ia, ona ou manatu lea i lenei aso, manatu lea i lenei aso ia te au le ava ma le faaaloalo lava. Ia, e tuuina atu ai le avanoa maualuga lenei i le paia o le tatou nuu ma le tatou itumalo, ia mo sa outou saunoaga foi e tusa o le tatou fefaasagaaiga i lenei aso. Ia faamanuia tele le Atua. Faafetai mo le avanoa. Ua maualuga afiga o le aso. Ua maualuga i se a? A lea ua to'a i manu le lako o le tai ma le lako o le ea ma le lako o le ala ma lo outou sa e tau mai tai. Lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le toe umi foi se tala a le itumalo. O lea ua saunoa le Taitaifono, o le tama fanau a le nuu lenei. O lea e tanu i Finao le pute tulou, o le tamaloa lea. Ia na ua outou silasila ma outou faafofoga i lana saunoaga i le taimi ua sola. O le paia o Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Samoa lea ua atoa i Finao. Ona i ai lea o le manatu, a atoa le usoga a Pule, e leai se lauga a Lavea. E leai se lauga a Lavea, na o le agaga o le faafetai, faafetai tele i lenei aso ma le anavatau o lea ua fofola i Finao aua le faamoemoe o le Aiga Faaupufai pe a toe filifilia outou e le Atua e tautua le atunuu. Laauli o le Malietoa, sa fetalai Lavea i le taimi ua sola i le taimi na e afio mai ai, ua pupu lou tino tulou. A o le tala foi a Lavea i le aso lenei, talofa e, ua taapeape lou tino, ato i uta, ato i tai, ato i luga, ato i lalo. Mafua i se a? O faiga a le alii o le lalolagi. A o lea e te taumafai aua se manuia o Samoa ma ona tagata, aemaise o le Vaega Faaupufai. Ae ui lava o lea, e tou te le o faatafa lava, tou te le o faatafa, leaga e a? E moni lo outou alofa ia Samoa, moni lo outou alofa ia Samoa. E vaaia ma le alofa, matou te le toe tautatala i mea na tutupu. Ua lutia i puava le faigamalaga a le faigamalo. O a mea ua i ai? O le agaga lena. A o lea tou te maua le lototele ma le loto onosai. Ia ona manatu lea, o lea ua saunoa la matou sui faaolioli, tusa ma le faamoemoe i le aso. O le atoaga lena, Laauli, aumai lou faatuatuaga. O le a foi le taimi ua sola ma le futia ua alu, e faapena uiga o nei mea o palota. Tatou te le iloa po o fea e lilifa i ai ne i maualuga se tala, ia ona avea lea ma lape o le leo o Lavea. A o le tala a Lavea, tatou faamoemoe i le Atua e ala i Lona Agaga Paia. O le Agaga Paia e le valea e poto, a iloa e le Agaga Paia e sese le mea lea, e alu le Agaga Paia e iloa ai le mea moni ma le alofa. O le tala lena. A o le tatalo a le itumalo, alofagia le alofaiva o le tatou faamoemoe o le tatou atunuu. Matou te le faapea atu, a mea o outou ua a, a o le isi Vaega Faaupufai ua faapefea, a o le isi Vaega Faaupufai e a. O nei finau tutusa uma, tutusa uma, lo outou finau le tou finau i luga o le faapolokiki, ae faasino mai e le Atua le mea moni, faasino e le Atua le mea moni ia te outou. Ia ona manatu lea, ua lava ia tala leaga ua vela foi le fala ua faauagase le aso. A o le tatalo a le nuu lenei, lau Afioga i le Taitaifono, o ou mama na, ia toa pea lou loto ma e faamoemoe i le Atua. Vaega Faaupufai, o le agaga lava lea e tasi, ia outou galulue i le agaga o le maualalo, ona maua ai lea o malo. A po mai le isi alafau, uu i ai le isi alafau, a ia outou maua le agamalu ma le loto maualalo, ona manuia lea o le faamoemoe. Tatou tuu i le Atua. Ona manatu lea, ia, se i i ai nai tulaga laiti ia, E le faatamala finau lo outou afifio mai. Se i taumafai atu le se faaaloaloga laitiiti lava lea, i lau Afioga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai. O le a taumafai atu, o le faatamalii lea a le Vaega Faaupufai, sau. Ia na ua muamua atu le suiga ma le vailolo, ia ua i ai ma le papalagi, tuu i lalo i ina. Sau se teine lea e fai mea ia. Ua i ai ma le ta o le paepae ma le amoamosa. O le sua talisua ua i ai le pusa pisupo. O le tofa lea a le Vaega Faaupufai. Sau oulua. Ia, e momoli atu i le $1,000. I lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, lau Afioga Laaulialemalietoa, ua maau le Afioga i le Sao ia Taiko, Taiko Tiapili, i lau Afioga i lenei aso e tusa mo lou afio mai ma le Vaega Faaupufai, Taiko ma lona aiga, e 2,000, $2,000. Ua toe maau foi le afioga ia Taiko ma le aiga i le Vaega Faaupufai e $2,000. O ai lena sau? Ia. Le Vaega Faaupufai lau Afioga i le Taitaifono, leaga e faigata o na e afio mai le tama fanau foi a Sao ma Aiga ma Lavea, le afioga ia Leoka po o le afioga ia Tupai Matuna, ia ma le tofa ia Leiu. Faigata o isi uma o le mea o lea le taofia Malietoa Taulopapa ma paia Sale Togopoe, o lea ua mafuta faatasi le Aiga Faaupufai. O le a tau foi le faatamalii lea i le latou aiga, le tina ia Elisapeta ma le fanau ia Peseta, faapea foi le tofa ia Uga, ia lena ua muamua atu le suiga ma le vailolo, ua i ai ma le amoamosa, ia ua i ai foi ma le pusa pisupo. Ia e ufitai le ie o le Malo, ufitai le ie o le Malo, o le tofa lenei a le Vaega Faaupufai, tauala atu i le afioga ia Leoka po o le afioga ia Tupai Matuna ma le fetalaiga ia Lei. Ia e momoli, ua matou le apaapai i ni palepalemalo, ia e momoli atu le $1,000. Ia, ua maau foi le tina ia Feanuuu mo Galo, auala atu lava i le afioga i le Taitaifono, lau Afioga Laauli, lea foi ua i ai le fakamali. Sau. Fai o le atu ai. Fasau. Na ua i ai le vailolo ma lona suiga. Ia lou laku i. Ua i ai ma le amoamosa, ia ma le kaa o le paepae. Ia e ufitai foi le ie o le Malo. Ia o le tofa lea a le Vaega Faaupufai ua maau i ai le tina ia Feanuuu ma le fanau. Ia ua i ai ma le sua talisua, ua i ai le manufata. Faasau le isi. Ia. Ua maau foi le afioga ia le afioga i le le afioga ia Fuiogo Maiava Faasopo, Fuimaogo, Fuimaogo Maiava Faasopo, o le ua maau i ai le tiga ia Faamamafa ma le fanau, faapea foi Lia i Faiva Faasopo, aua lou afio mai i lenei aso i le Vaega Faaupufai. La ua i ai le Faakamali, ua i ai le Vailolo ma le Suiga, ia i papalagi, ia ma ona tulaga masani. Se faamolemole. Ia o lea foi e i ai ma le tofa a le Aiga Faaupufai, o tapena e faamamafa, ia aua si ona tuagage lena tou te mafuta i ina. Ia o le teutusi lea e momoli atu i ina le ia Fuimogo. Faamalulu atu leaga o lea e vave atu le alu atu ae tuai mai le faasolopulu a le vaega lea. O le teutusi lenei a faakamalii a le tiga ia Feanuuu ma le fanau mo le afioga ia Laauli, ia lena molimoli atu, e le iloa pe fia se numera na e tou na e fai si mamafa o le teutusi. Mo le afioga ia Seumanutafa Uaki mai o le Pese, le afioga ia Pese Uaki, o le soi faaliuli mai o i Falealupo, o lea la taumafai atu i ai. Ua maau i ai Susaga ma le fanau ma le susuga ia Gaogo, ia o lea la taumafai atu. Ua i ai le fakamali, ua i ai le vailolo ma le suiga, ua i ai ma le amuamusa ma le taa o le paepae, sua talisua e lua pusa pisupo. Ia, o lea foi ua tapena e Gaogo ma Susaga ma le fanau ma le aiga, o le tofa lea a le Vaega Faaupufai. E se teutusi. Ia, o lea foi ua tapena ma le pasese. Fai mai ka. Lau susuga le Laauli a le Malietoa, e le lua ni lauga a Safotu lea ua fetalai Lavea. A o lou tulai atu ma le agaga faaaloalo, tou te le o silasila mai ia Seualuga Tupe ma Lemalu o lo o tuatuagia aua le usugafono a le Koneferenisi a le Metotisi. A ua ou sau se i faailoa atu le afio mai o le afioga ia Masinalupe, afio mai le afioga ia Leokalaki, afio mai lau susuga i le Taitai o le Vaega Faaupufai lau susuga le Laauli a le Malietoa, ona faapea lea, o le a taumafai atu se faatamaliiga maau i ai le afioga ia Lemalu ma Seualuga. Sau! Sau! La ua alu atu le Vailolo, sau, sau, sau. Ia, alu atu le Amoamasa, o le sua talisua, ia o le magu papalagi ua uma ona tuuapaina. Mai le, sau, mai le ufitai. O le ufitai lea o le faatamalii. Mai le, mai le pusa pisupo. Lua pusa pisupo o le taitai. Ia lea ua fou mai le tofa na maau i ai Seualuga ma le afioga ia Lemalu, ia aua Masinalupe ma lau afioga i le Taitai, faapea foi le afioga ia Leokalaki. Ua uma. Ia ua uma. Laauli, o au o le tele ia o ou tagata ia e omai pei ona e saunoa analeila, tele Safotu. O Tago, Pou, o au lea e nofo i le aiga i inei i Safotu. Ma Tago Perth, o au lenei o Tago Makisi, lea ou te nofo i le aiga i Safotu. Ua faiilagi le folauga a Tagoene, a o la e matou te mafuta ma le tiga ia Kaena. Ia o le a taumafai atu se faaaloalo. Na ua fou atu le Vailolo, o atu ma le Amoamosa, o le sua talisua, le pisupo ma le fika. Soso mai i, soso mai i ma le tuai. Ia, o le ufikai lea. Ia, lea ua fou atu le tofa. Ia, ou te lima vaivai ua leai se pasese. Pei lava ona ou fai atu, tele i ou aiga lea e i i, o Seufata Uaki, e pese foi nei i lou aiga. Seufata Uaki lea tou te mafuta. Lea o le a fou atu lana fakamalii. A tele lava na moli e le taitai sau afe atu tuu atu se moli. Na ua fou atu lana Vailolo. E ai le Amoamosa ma le Faavevela. Pusa pisupo le fakamalii. O mai, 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 mai. Ia o le ufukai, lea ua i ai le lalaga lea. Ia lea ua i ai ma le tofa. Matou tala ua uma, fetalai Lavea, faaiu le tatou aso. Ia manuia tele lava le Vaega Faaupufai ma ana fuafuaga. Soifua. Ia malo lava le onosai i lau Afioga i le Taitai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. E i ai nisi mea o toe fou mai? Ia e avea le leo o Lavea e fai ma fofoga o le itumalo i sao ma aiga, faapea foi le pouniu ma le faasau ma le nofo ituaiga ia Safotu. Matou te faaleo le agaga o le faafetai i lenei aso. Ua faafofoga le itumalo i le anavatau o lea ua fofola. Ia, ou te ofo foi i le matou itumalo e toe palota ese ae le palota loa ma le matou sui faaaliali lea ua saunoa i le aso. Faafetai tele, faafetai tele i le tapenaga o le anavatau lea. O le manuia lea o Samoa ma le tatou atunuu lea ua outou tapenaina. Pe afai o le finagalo o le Atua tou te tulai mai, e le toe i ai se oi. Ua oo lava i Matagaluega a le Malo, o lea ua oo i ai le faasoa i le anavatau i lenei aso ma le tatou mafutaga. Ia ae pau lava lau tatalo, talosia ia. Masalo e tutu uma lava le vaega lea, vaega fou, ae iloa pe o le a palalasi i lalo le vaega tuai lea e i ai i totonu o le Faaupufai. E isi ou uso sia o Seufasi lea e nofonofo mai i i. Seufasi, aua e te popole, fai e le Atua mea sili mo oe. Malo le tautua i le itumalo. Ta nonofo ai le ta itumalo o le Gagaemauga ma le Gagaifomauga, malo le tofa i le taimi o Vaega Faaupufai i le Maota Fono. Ia ona faapea lea, o Lufilufi, malo le fetalai i le aso. Ua maualuga le aso ona o lou fetalai aua le tatou nonofo ai. Ia ona manatu lea, o le a se taimi o le a tatou taumavae ai, ia, o tatou e fuafua o le Atua e faataunuu mea uma. Alofagia le toe afio atu ma le taliu atu, ia faaavanoa pea e le Atua ma faaaloalo le Atua auala televavave i le maatui ma le magao ma le maa faalaveaao, a ia faamalutia pea e le Atua lo outou soifua, ia aua lenei aso ma le tatou faamoemoe. Maua le faautaga i le Afioga i le Taitaifono, toa pea lou finagalo lototele aua le taitaiga o le Vaega Faaupufai, maoni ni mala ma ni gasegase, a ia maua pea lou soifua maloloina lelei aua le valaauina o oe e le Atua i lenei vaitau o le soifuaga o lo o tatou soifua ma ola ai. Ia le paia e o le Vaega Faaupufai, ia maua lo outou malosi, maua lo outou finagalo, maua le tofa, ia aua le lagolagoina o le Taitaifono, aua le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, aua le manuia o le tatou nuu. Ia alofagia le matou sui faaolioli, ia maua pea lona soifua maloloina. O le matou sui faaolioli, e le o se lauia, o le tafola le mea la feagai ma outou. O le tafola o lauia e laitiiti, a o le tafola o le mea tele. E i ai la le matou sui faaolioli o le a outou feagai nei, fetalaiga ia Lavea. Ia Lufilufi, o lou lafo lea e tusa ma le faamoemoe o le aso. Ai faaaloalo. O si uso lea sa folafola ava, faafetai mo le folafola ava matagofie i lenei aso. Faamanuia le Atua ia oe ma ou tiute. Ia o le mea lea e faatau ai sau tifa i le afiafi. Ia ua uma upu lavea, manuia le aso. Faafetai Lavea i lau faatofalaiga, lea ua taoto i maota nei le agaga fetalai, faafogafoga foi le Vaega Faaupufai aemaise le tatou mafutaga i lenei aso. O le lea o se matou tala, faafetai tele i la outou teuga faatupu ma la outou teuga faatamalii. E moni lava le upu e masani i le tamalii i ana tu ma agaaga faatamalii. Le aso, lea ua matou molimauina faatasi lo outou titi faitama. Ua outou leai lava se vaipanoga o lenei fale ma le Vaega Faaupufai e le i oo i ai la outou faaaloalo. Aisea? O lo outou titi faitama lena, ma lo outou loto ina ia manuia lo tatou nuu ma le tatou atunuu, aemaise le Faigamalo a Samoa. Ona faapea lea o se matou tala, faafetai mea uma lava, teuga faatupu ma teuga faatamalii ua outou tauaao i ai, ia faatumu e le Atua, faatumu atu e le Atua mea uma ua faagaogao ona o lo outou manatu ia Laauli o le Malietoa, aemaise le Vaega Faaupufai. Alu lea o se matou faamatalaga, pea lea o se matou tala, ia, o alofaaga o le susuga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, se meaalofa mo le tatou itumalo, ia ua i ai le $4,000. Le gata foi i lea ua agalelei mai le susuga i le Taitai ma lona aiga i se meaalofa faatauvaa ua tauaaoina mo le tatou nuu ma le tatou itumalo, $1,000. Ona faasolosolo pea lea o lau faitau, ua tauaao mai e le Afioga ia Toelupe ia ma si ona tuafafine vaeane Suafa Fuimapuiva Mapuao Beth Onesemo le meaalofa mo le tatou nuu $500. O le tofa ia Fiu, o Fiu fai mai le tala a Fiu, o le afioaga ma le alaalafaga o lona tupuaga lenei, lea ua fai meaalofa ai le tatou nuu $300. Ona faasolosolo ai pea lea o le tatou ua fai meaalofa mai ia fai meaalofa mai ia le Sui Taitai, le Afioga ia Leota Laki Lamositele, ia mo le tatou nuu ma le itumalo $500. O le Afioga ia Maiava Fuimaono Tito, ia ua fai meaalofa mai o ia i le tatou itumalo $500. Maiava Fuimaono ia Moliafaiva Faasopo $500. Ona i ai lea o lau tala puupuu e fia fai. E i ai le mea na ou sau e tau sue, ua avea le saunoaga a le Laauli o le Malietoa ma faamaoniga i lou loto le tala sa aumai ia te au. E le o se tala sa maua i le ala, o le tala sa momoli mai e lou aiga e faapea, o lou tina o le Safotu maoioe. E ui lava i la na mamao Salevalasi, a ua latalata mai ona ua ou lagona i ou tino ma lou toto le toto faa-Safotu i le aso. O le 200 lea, fai meaalofa ai Fiola mo le tatou itumalo. Lavea e le aoga le tele o au tala ae leai sou lafo. Lenei aso faafetai tele, faafetai i lou fofoga lafolafo i lenei aso, fai oe ma sui taumomoli o le tatou fofoga taumomoli o le tatou itumalo e faaleo so outou lagona aua le tatou mafutaga aemaise le afioga i le tatou Taitai. Ia, o lou lafo lea, tau lava ina e faamanuia mai ia Salevalasi, aemaise le afioga i le Taitai ia ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. $200 lou lafo. $500. Ia, ona tatou pepese loa lea i le pese a le faipese o lauiloa e faapea ua uma upu. E leaga foi le tatou masani umi. Ia ona ou faapea lea lau susuga i le faafeagaiga, i lou ava lava ma lou faaaloalo ou te toe valaaulia ai lou paia ma lou mamalu, ia tala mai aao, susu maia lau susuga, ia mo se tatalo e faaiuina ai lenei mafutaga, ia aemaise o sau faamanuiaga mo i matou, ia matou malo uma i le palota. Ia, aemaise patipati tele mo le susuga i le faafeagaiga. E Tama e, le Atua oe o le foafoaga ma le faavavau. Ua e silafia ma ua e silasila manaoga ma loto o lau fanau faatuatua, e pei ona matou faanaunau atu ia te oe, aemaise lava o le amataga ma le suafa o lenei foi Vaega Faaupufai, e faatuatua i lau afio ma faamuamua oe i mea uma. A latou tapenaga i lenei foi Paeaiga o le a matou savalia, ia i ai lou agalelei, faasino mai e oe le mea tonu ma le mea sao, i lou lava filemu e faasaolotoina ai i latou, aemaise o mafaufauga lelei. Tuuina ia i latou le lototele, le loto aano, aemaise lo latou alofa faamaoni aua Samoa mo a taeao. Faamanuia ia te i latou ma fuafuaga uma, a o le manuia mai ia te oe le Atua e silisili lava i mea uma e manatu i ai, leoleoina ai o matou loto, ia iluga uma ia te i matou uma lava o Samoa aoao, aemaise o lau Vaega Faaupufai o le Taitai mo le matou itumalo. Faamanuiaga a oe le Atua le Tama e ona le mana uma, Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Fai ni faamanuia na se tolu mo susuga i le faafeagaiga, hip hip! Fai se faamanuia mo le tatou itumalo, hip hip! Fai se faamanuia mo au foi leai mo le matou vaega, hip hip! Malo, malo. E faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o mai se i tatou siki faatasi le viiga i le lagi. Ua fotu au o manu i agapogi ma tatalo auga ani na o oe ma se toa i peau soua o le sami. na tuli o soifo i le.